Mano hasil? Balapan bhâi, Sul. Ala Honda, ayo, ke rumah, ayo. Kalau andi' sepeda, Mat. Wis ada cuci dulu, Bang. Ayo. Kemma na'-kana' rèya mèlo' dâteng? Kemma sè laèn? Nggak tahu, kemma. Dâri kemma ma' cè' abit, to? Sè ro-soro Pak Ubed. Saporana ta' tellat. Èsoro mama' ghi. Wis, yuk, mayu lo' malem-malem. Mulai. Yo, nomor urut sèttong, maju. Nomor urut 2, maju. Nomor urut 3, maju. Iyâ, ghârâbhân dâri kemma? Mon rèya ghârâbhân dâri kantor pos, siap mengirim surat dan sepedanya banter, siap mengalahkan dua ini. Siap. Dâri kemma? Arèya dâri bekas kolong grupo, ya. Cuma. Ghârâbhân dâri kemma? Arèya ghârâbhân ngala' dâri dealer kakè Sugiono, nyaman, terros empat. Siap. Satu, dua. Oh iyâ, Kak. Ai, ai, tang. Sampai ke mata-mata dia. Aduh, arapa mè' kottho sè kalako, polana engko' celleng jhubâ'. Aduh, tang motor kemma, yâ. Arapa engko' molèya bhâi. Dâ, jhâ' ta' ghânta. Iyâ, oh, mana main-main susah ya. Arapa? Ghân, ghânta, kennâ' ta? Dina. Mana hèdâ mè' kadi' sassa? Iyâ, engko' è budi. Yâ, kennâ' rè, toju', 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 toju'. Emang è budi dâ' remma? Sè bâri' èkala' pèssèna, Sansia, tello engko' dâ' lapangan kala' motor. Duh, la paya.